Pak Wo, anak buah Mak Son naiak dulu. Anak buah Mak Son naiak dulu. Anak buah atau tadi ko? Anak buah. Anak buah Mak Son ko. Oh, ni. Yo, dek guru lah turun lah tu. Naiak anak buah tu. Iyo, Mak Son. Indak ko pasan naiak anak buah Mak Son dulu. Jadi, Imih ko anak buah Mak Son. Bapasan Pak Waka, kabake Inel ko pasan dari Pak Waka. Ko ado sasek dari Pak Waka, nyo batanyo ka Inel, Nel, se, Nel, ko sia nan punyo sound system alat orgen ko sarancak ko bana? Sabab Pak Waka baniaik ka maadokan acara, lah bisa ndak manghubungi nan punyo acara ko? Tolong, ko nyo nan punyo, Ama si Kamba. Bang Botak izin lah, Bang Botak, Pak Waka izin. Yalah, ambo mawakili sapangka tuan rumah mangucapkan tarimo kasih kapado Pak Waka, Bang Botak jo rombongan ateh kehadiran dan partisipasinyo pado malam ko. Salamaik jalan, sampai batamu baliak kito di lain gurau. Ko nan bajilbab putiah ko nan punyo alat. Oke, Mis. Angan Sipungguak dari Kumango. Op. Ndak jadi op lah. Numpang lewat lah tadi. Wah, makasih, Bang Botak. Wah. Denai bacando si buruang pungguang, mancaliak bulan hati lah rindu. Angan lanteh pamahkota tumbuah. Rumah tampak jalan indak tantu, lai tarang dek cahayo bintang, dek ulah gabak ilang pulo, barek jo ringan dipikua surang daco nai. Samanjak uda alah tiado. Dari Paguera Kumango. Babalian kaset Uni, baru tahu kami, kalau Uni ko anak buah Mak Son kiro. Lihat, lihat ni ya. Pasan dacon indak ado nan lupo, takalo Bang Charles oi ka bajalan, cari ganti dia yo nan sarupo. Tumpuan hiduik kasiah jo sayang. Jikok den tahu kaba nangko daconai, disasa diri umua kok panjang. Kalau tabayang rang Kumango, madok ka nan lain, hati gak bimbang. Oke. Ko iyolah sabananyo ko. Masuak aia talingo dacon, Bang Charles dan Bang Riki dari Kumango, ulang pantun Imis baliak. Nan sabananyo batanyo kabake denai, di baliak itu dacon ko candonyo, bara bana dacon ka sampik balai, anak rajo kito lalukan juo. Dari Kumango lai datang, oi nan batigo sairiang jalan, indak den cameh pamenan. kasih dari Paguron Kumango, Babang Iki. Lasuah lamak pulo bunyi pantun Imis sabanta ko tadanga dek Bang Con. Dek Pak Haji Con dan Bang Charles ulang baliak. Oh, lamak pantun, oi, ka salasai, patenggangkan dek urang Kumango. Balam batembak dacon, oi, murai kanai, sangkak urang Kumango kurang manarimo. Oi, dek Bang Charles, jan galak-galak ketek, galak barisi tu candonyo. Oi, di ma namuah hati rang Kumango tapikek, lai saroman balain rupo. Ya, nampaknyo masih kito bapanjang dan masih dari Paguron Kumango nan bakandak iko. Angan Sipungguak. Babang Riki. Tolong, Imis, alun pueh kami mandanga Imis mandendangkan lagu panaragan kami ko, ulang dari samulo. Alah bajua pinjaik dacon ka urang Cino, lah kanai ambo baliak ramo lai kini. Dek urang Cino Bang Charles tukang bueknyo, ndak bajua bali denai Pak Uwo, oi, sampai kini. Oi, dek Bang Charles, onde elok bakandak. Nan iko lagu wajibnyo bana nangko. Di mata ubek dacon ati nan rusak. Op. Dapek bana saroman balain rupo. Deh, balah kaka ko. Mungkin lah lamo ndak basuo, ndak pueh-pueh kami mandanga suaro Imi di lagu iko, dipapanjang bana 100.000, tapi baliak 95 ni. Ulang baliak. Tolong, Mis, sampaikan dacon lagu Jaya. Oi, nan dek dacon, dangakan Mila, samo bagurau. Oi, samalam ko, kasian ndak manjadi dacon, indak ado baa, niaik indak kasampaian, kawan nan beda. Ya, sabanta dulu, Mis. Sairiang di lagu iko ko Bang Amri, Bang Iwan, Bang Wanda, rombongan Jambatan Gantuang, dek karano Bang Iwan ka barangkek ka Lubuak Aluang. Jadi izin dulu gurau kami sampai di siko. Ya, ambo mawakili sapangka jo tuan rumah, nan partamo mangucapkan tarimo kasih nan sagadang-gadangnyo ateh kahadiran Jambatan Gantuang jo rombongan Bang Amri, Bang Wanda, Bang Iwan. Salamaik jalan jo doa kami iriangi, salamaik Bang Iwan sampai ka Lubuak Aluang dan sanang-sanang kami batinggakan. Lanjut, Mi. Oi, nan bakandak dacon lah didendangkan, minantu den jaru malui. Oi, lai pulo, sungguah pun niaik dacon ndak kasampaian, tapi abadi dek denai sampai kini ko. Taniaik lai takatokan indak, itu panyakik sajak dulu. Oi, ilang tubuah parangai tampak dacon, dapek ganti nan saroman balain rupo. Rencana niaik ka manggantikan lapiak, ka kayu tanam juo, oi, jak dulunyo. Tapi sayang saketek, babali ayam manatitiak. Alamaik sangkak rang Kumango dacon ka bamo. Oi, dek Bang Charles, dangakan. Masih kito papanjang dulu dan masih dari Pagurau Kumango, Bapak Oke. Sakali lai lah, Mis. Alun pueh kami mandanga Imis mandendangkan lagu Panaragaan Angan Sipungguak. Rancak ranahnyo nak rang kurai, tampak nan dari Banua Ampu, sasimpang jalan ka Batagak. Sungguah pun kasiah Mis tak jadi sampai, tapi di gurau kito lai batamu, taubuek jo ati racun nan taragak. Tolong, Mis. Oi, nan adek dacun, tapegang oi manai, karano dacun sopir dahulunyo. Hampang kok mati dacun di kanduang niai. Denai lapehkan Bang Charles, onde lah dari doso. Sabanta. Ko ado pasan ciek dulu dari Lastri untuak Anggun. Kak Anggun, Kak Anggun bukannyo kekasih Bang Mancun. Baa dek Kak Anggun relakan sajo Bang Mancun lapeh ka Pagaruyuang. Biasonyo kalau jo Lastri taradok Bang Mancun ko amuah parang ladiang Kak Anggun yo. Sabanta. Ko kato bajawek dari Anggun. Untuak Lastri, ba Anggun. Biaso kalau jo Lastri namo parang ladiang kalau barabuik ko. Lastri, adiak Kak Anggun. Kan lah sudah pasan cako. Kalau ado nan baru, nan gaek ko. Ya, siap-siap sajolah. Kalau lah dapek gadiang batuah, tantu tabuang tanduak kabau mati. Kini Bang Mancun lah basumua dalam rumah, tapian kaundaknyo kada lai kan. Lanjut. Sama Anggun dah. Kalau dahulu dacun, Ramon lai panakuik. Tapi kini ko, jan diago-ago. Nyampang bacarai dacun, sabik jo rajuik. Anak kudo ka kandang rang Kumango denai bang. Tolong tanyolah bake kawan dacun oi. Jan bantuak rang ndak badoso juo candonyo. Lah patuik kito dacun ka batungguan. Utang tabayia dek lansai tido. Ya, Bang. Aji Bang, Bang Charles, Bang Guru Kumango, kito tinggalkan dulu Angan Sipungguak.